jora situation phai tongo. Tamni hinkhe tini BJP ni kaisa chini Russia hatio kaisa joining program. O joining program o chini Purba Assam ni MP Rebati Tripura phaijak, tei borokni Patal Koina Jamatia ni na tama hinai ang bono sana bo rwngya, bo bo phaijak, kwbangma borok phailaijak, omo hai kok salaio. Hwnkhe o jaga o khe main point hwnkha hwnkhe Tipra Motha yakarwi je BJP o joining khlaio hinwi samani o kokno chwng belai khe silongma phaio, tamoni bagwi hwnkhe dalal jeta kok samani khoroksa MP wngtwtwi, khoroksa rajyoni kaisa netri wngtwtwi omo hai kok samarok hamya. Oro srai srai khe no chwng sai mano, IPFT ni je bohiskar de na wngnai na tamjani sanai bono borokni bodol asto jon aat family borok Poschim Potasora plus Roisiabari ni je IPFT khlainai borok se BJP o joining khlaio. Borokni loge loge no tei Poschim Potasora ni je TPF hinwi swkangni simi no khlai tongnai borok TPF no tongkho, TPF yakarwi BJP o dui family joining khlaikha BJP o. O jaga o Raimani hin jeta samani, Raima Panchayat ni chairman ni netritwe hin samani obo khubui dukhojonok, belai lachima singcha je dalal kok samani twiwi obo actually sana thang hwnkhe no chwng chini Raima Panchayat ni je chairman tongnai bai borom gwnang Sarbo Susi Tripura bo bai poriskar khe kok salaikha, bo kokhuno BJP o joining khlaijak ya. Obo bwswk poribar khlaikha khlaiya, obo to pura no mitha je borokni kok hwnkha khe no 82 poribar ni 312 voter IPFT ni Tipra Motha yakarwi BJP o joining khlai, obo mitha kok hudda, obo picture o srai srai khe nukjagwi tongo, news rithani, Facebook upload khlaithani o srai srai khe nukjak tongo. Ashok Kumar Jamatia khoroksa chwng saimano, erpore Sombila Jamatia tei khoroksa Purba Potasora ni swkangni simi no BJP khlai tongmani, o BJP o no bo tei waisa joining ma khlaio. Hinkhe Raima Panchayat ni khoroksa bo thangjak ya, BJP rok, Tipra Motha ni yakarwi BJP o thangjak ya, nini Boalkhali ni thangjak ya, atta panchayat ni duita nini tainai, IPFT ni Poschim Potasora plus Roisabari ni aat family total thangjak, tei kuno jon thangjak ya, chwng detail pura poriskar khlaijak. Tei kaisa sanani klaio, tini IPFT ni Poschim Potasora o, Tini BJP ni je ogo joining sobai daio, phaijak chini ogo taihin MP Rebati akhe aro PK Jamatia. Ang bazaro thanjak, sobo tamo bo tamo bo hinwi nainani. Kintu tobok sari ang khanaba, Raimani chairman je aswk langoi BJP o potoktwya rok haphung hinoi. Obo kintu hudda onathok, karon ani Raima daio bongni BJP hinoi keroi nil BJP bana Tipra Motha mang, oboni bai bok Raima daio gondogol khaina baioi jonogon no, proja no, bibranto khaina baioi bo hai khe bongni BJP bai bongni BJP ai bumung rolai kha, Raimani chairman aswk poribar telango, telangoi phaikha hinoi, odaini obo, Patal Konya ni dol bok dui poribar akhai o IPFT di hin tai hin bongni dol soi sat poribar o aswk si thango Raimani kono poribar le bar sirogadi ek jona pointo se thanjak mung kwrwi obo hudda onathok. O jora ang baidyo goi o kokno sana bagwi ang khana goi social media o ma phaikha. Hingke nwng khe bo Raimani? Ang Raima Panchayat ni bortomano chini ADC ni secretary hisabe chairman chongjak. He oboni bagwi ang kintu emano aikhe onathok khana goi ang social media phaiwi sana ma, social media phaiwi ma sapaikha. Acha, thik ase.